Tedim Times pana kong muak kik uh hi. Tuni a gen ding thu pen thulu lina, laimai khat sumbawlzia. Laimai khat sumbawlzia, one page business plan i cih ciangin sumbawl i kipat ding ciang i kal bangci suan ding cih laidal tungah suaihna ahi hi. Bang hangin suaih kul hiam cih leh na khat peuhpeuh, thu khat peuhpeuh ah a masa ding, a nihna ding cih bangin a na om man ahi hi. A nihna ding khat a masa ah koihin, a masa ding khat a tawpna khawngah koih kha leng i deih thu le i suahsak nop van khat i a lehlam khawng hong suak thei hi. Inn lamte in zong innbul foundation lam nai lopi-in khuamphut thei loin, khuamphut nai lopi-in pangzawlte kilh thei lo a, pangzawlte kip nai lopi-in sikkang khen thei lo hi. A masa dingte i masak theih loh ciangin i deih thute i deih bangin hong piang loin, i bawlnop van khat zong i deih bangin hong piang thei lo hi. Tua ahih manin sumbawlna ah zong i masak ding le i nunun ding a omna i theih masak loh a phamawh ahih manin laimai khat tungah i paizia ding, i kalsuanzia dingte a huampi-in bangci suaih ding cih i kikumsuk nuam hi. Neu khatna, bang sem ding ka hiam? Sumbawl i pat ding ciangin a masa penpenin bang sem ding ka hiam cih i ngaihsut masak ding ahi hi. Hih thu na ngaihsut ciangin sumbul ding na neih lohna, siamna na neih lohna cihte na ngaihsut nai loh ding kong thum nuam masa hi. Van zuak ding na hih leh zong bang zuak ding ka hiam cih na tel sinsen ding thupi masa hi. Hih sungah an sai bang ahih leh bang an nam, bang meh nam zuak ding cih theih ding kisam hi. Puan zuak ding na hih leh zong bang puan namte zuak ding, numei a maw pasal a zuak ding cih i tel sinsen ding thupi masa penpen hi. Thulu neu nihna, kuaten hong leisak ding hiam? A tunga thulu sunga i kikup mah zomsuak leng, puan zuak ding na hih leh na puan zuak pen nungakte a ding maw, nupite a ding cih na tel hong kul masa ding a, pasal ahih leh zong tua bangmahin na telna theihna khat khentat masak a kul ahi hi. Ei mite in sum i bawl ciangin i zuak nop khat, hoih i sak khat, i ut khat tungah i zuak ziau thei hi. Ahi zongin leitunga puansai thupite en leng, numei a bek ahih kei leh pasal a bek, numei a ahih leh zong nungakte a bek, nupite a bek, pasal ahih leh zong papite a bek, tangvalte a bek, ahih kei leh naupangte a bek cih bangin a zuakte na hi uh hi. Van a zuak ding leh zong a van zuakte uh a lei dingte nangawn amau mah in teelkhol khin uh hi. I van zuak kuaten hong lei zen tam maw cih tawh buai nawn lo cihna ahi hi. Tua ahih manin na van zuakte kuate lei dingin na zuak hiam cih na kipat ma-in na teelkholh a, na theihkholh ding kisam masa hi. Thulu neu thum. Bangci zuak ding ka hiam? Na sepnop thei khin tel khin ta, kuate lei ding le kuate na zuak ding cih na tel khit ciangin a kisam mahmah khat in ahih leh na van zuak bangci zuak ding cih ahi hi. Puan zuak ding na hih leh na puan zuak ding bangci zuak ding. Tuhun ah hi leh saibawl ah zuak ding maw, online pan zuak ding cih na teel hong kul masa hi. Tapu ah saibawl in zuak ding na hih leh Na sai i saibawt bangci bawl ding, na sai sung bangci zem ding, na puante bangci koih ding cih na ngaihsut ding ahi hi. Online panin zuak ding na hih leh Facebook pan zuak ding maw, TikTok pan zuak ding, video tawh zuak ding maw, man photo tawh zuak zaw ding cih i khentat hong kul hi. Sai pan bek zuak ding maw, online pan bek zuak ding cih nangma deihtel thu hi-in, a nihin na thuah nop le zong nangma thu mah ahi hi. Thulu neu li, bangci piak ding na hiam? Tuhunah van khat peuhpeuh i zuak ciangin a van bek kipia ziau cih bang kizang nawn lo ahih manin, i van zuakte bangci piak ding, bangci tunsak ding cih pen a thupi lua mahmah khat hong suak ta hi. Gamdang shopping mall golpite ah brand puan, bombi cihte pawl i lei ciangin i van lei neu mahmah napi-in hong tunsakna uh a ipte nak etlawm khia lua mahmah zel hi. Brandte sung pan i muh mun deuh ahi Uniqlo brandte bang va lei leng hong tunsakna uh nak etlawm le gol venvan thei zawzen hi. Nidangin i van lei khat hong kitunsakna ipte nawngkai peuh kisa thei in, tuhunah ahih leh nawngkai cih sangin hong tunsaknate hangin i lungkim zaw diak thei hi. Tua ahih manin tuhunah van zuak lam ahi a, an sai lam nasep tawh ahi zongin sumbawl nasep i sep leh i piak dan, i tunsak dan pen a lo thei loin i ngaihsut ding khat ahi hi. Thulu neu nga, bang hun ciang sem ding? A tunga thu thumte na zawh khit ciangin bang hun ciang sem ding, bang hun ciang kipan lian ding cih a hun khat na khentat ding hong kisam ta hi. A lem hunhun le khuahun hoih ciang i cih pen a hun khat ciang tanna hi lo cih i phawk masak ding kong deihsak masa hi. A hang in na kim na paam le nang mahmah zong a lem hun ai kei leh hun hoih ciang sem ning na cihte na sepkhak loh ai kei leh na hun lap lohna tampi tuak kha ngei dingin kong um hi. A hang in i biak Pasian mahmah in hun pen a na thupisak mahmahna i mu thei hi. Ni khatin nai 20 le nai 4, kal khatin ni 7, kha khatin ni 30 le kum khatin kha 12 cih bangin hun i manphatna le na khempeuh a hun zui-in ahi zongin a hun zui-in a na bawlna zong i mu thei hi. Na ngimna, na tupna le na sepnop khat peuhpeuh bang hun ciang sem nuam, sem ding cih i khentat sitset a kul ahihna a kiphawksak nuam i hi zaw hi. Na sepnop hun khat a kicianin koih lohna in bang ciang hong tun thei hiam cih tawh i kikumsuk nuam lai hi. Hun kician khat i khentat kei leh leitung i nuntakna ah na khat peuhpeuh i kisap hun ding i theikhol kei a, bang hunah bang kisam ding, bang hunah nopna ngah ding, bang hunah upna tuak ding cih i theikhol kei hi. I sepnopte ahih leh sep ding vive ahi hi. Na sep ding khat, na sepnop hun in, na sepnop hun khat a kicianin koihin na khentat kei leh sep ding bawl ding le van ding a thupi vive le a kisam vive mah hong om tawntung ding ahi hi. Tua hun sungah a thupi zaw khat in na koih kei leh na tupna, na ngimnate dingin hun na nei kei ding hi. Tua ahih manin na sepnop khat muh theih lawn theihin na tangtunsak nop leh na sep hun ding a kicianin na khentat loh a phamawh ahi hi. Thulu neu 6. Sum bangzah a bei ding hiam? Na sep ding lah thei ta, hong lei dingte zong thei ta, bangci zuak ding cih lah thei ta, bang hun ciang kipan ding cih zong na khentat khit ciangin a tawp nadingin, na kipat nadingin sum bangzah kisam ding hiam cih na kan na tuat ding hun hong tung ta hi. Ei mite in a sum pen i masak zel hi. Sum i masak manin bangmah a semkhia ngei lo, a semkhia zo lo i hi hi. Tulaitakin sum tuazah nei leng tuazah sem ning, sum ka neih takin sum bawlkhia lo ning i ci den hi. A taktakin sum bawl kipat i sawm leh a kisam masa penpen in sum hi masa loin bang sem nuam ka hi hiam cih i sepnop nasep khat i theih masak ding ahi hi. A tunga thulite ngaihsun masa lo, kiging masa lopi in sum tuazah nei leng tua sem ning a cite a tamzaw in sum bawl nasep sem ngei lo ding uh hi. I masak dingte i masak kei leh i tunnopna mun i tunnop hunin i tung kei dinga, a tung ngei lo ding a lam paipai zong i hi thei hi. Innkuan phut nai lopi in, innkhuam phut nai lopi in sikkang a khen nuam, ahih kei leh a khet sawm tawh kibang ding hi. Na khempeuh ah a masa dingte i masak theih a, i nunung dingte i nunun theih leh i kalsuan dan hong nuamin i tawldam thei pan ding hi. Tua ahih manin sumbawl kipat, tua ahih manin sumbawl kipat na sawm taktak leh a nuai-a bangin na kalsuan ding ahi hi. Na sepnop nasep khat na kipat theih nadingin van bangteng kisam dinga, tua na kisap vante bangzah man ding hiam cih na kan masak ding ahi hi. Thulu neu 7. Kipat man zo khin ding hi teh. Hih a tunga kalsuan zia ding khempeuh pen na kipat man na ngaihsut ding le na gelkholh ding ahih lam na phawk ding kong deihsak kawmin, na kipat khit ciangin na sep ding khat zong a om loh lam zong na phawk hamtang ding kong phawksak nuam lai hi. Na khat peuhpeuh ah na kipat man zo khinin, finish before start a ci-in, inn lam siam engineer te kalsuan zia le nasep zia tawh kibang mahmah hi. Inn lam siam engineer te in inn khat lam ding a kipat ma-un et theih le muhkholh theih dingin a lim hong suai uh in, a beizah ding nangawn a vekin hong gen thei uh hi. Sumbawlna ah zong hih a tunga i gen engineer te mah bangin i kipat man i nasep ding theikhol sinsen, i nasepna ah a kisam ding khempeuh zong siangtakin i muhkholh theih sinsen ding cihnopna ahi hi.